Tere õhtust, hea rahvas! On tore näha, et teid on nii palju tulnud meid kuulama. Teie ette astub praegu ühendorkester, kus mängivad Eesti saarte omad, Viljandi muusikakooli omad, Tabasalu ja Tallinna muusikakooli. Ja ka, kui ma eksi, kas oli siin mõni lätlane ka, ja Läti noored pillimehed. Esiteks kuuleme Riho Pätsi tuntud lugu Igal ühel oma vill. Dirigeerib Bert Langeler. Thank you.
Kõik on üles võetud ja nüüd palume siia Hiiu maavanema, kes räägib ja võtab olla mõne tervitus sõna meile. Palun. Hiiumaa külalisi ja hiiglasi Hiiumaa kuuendat punktide päevadel avamise kuulus. Väidetavalt võib olla tegemist suurima punktide mängijate kogunemisega Eestis üks. Ja täna hommikul meie poeteestave alavainu kartlise punktide päevad koos kuute sündmustega niustavad küll Hiiumaa paigast ära. Kuid ta ei teadnud veel, et Ermo koos tulekorni fondiga lõi tubalas juba uue vaia maasse, mis Hiiumaad merepõhjas kinni hoiab ja tänu sellele me võime siin julgelt edasi kuskil, kartmata, et Hiiumaaga midagi ei kulu. Aga midagi ei juhtu nii, et keegi midagi ei liivuta ja ma arvan, et täna te saate siin ime ilusate kuhkili lugude peale päris palju plaksutada, aga ma tahaksin, et te teeksite ühe aplausiga meele, kes juba kuuendat korda seisab nende kuhkili päevade eest, et nad siin toimuksid ja et nad kogu aeg suuremaks paisuksid ja see on Toomas Paal. Suure aitäh sulle, Toomas, selle võimaluse eest, mis sa kiivastel ole teinud ja ilmselt ka külalistel. Ja lõpetuseks ma sooviksin, et külalised enam hästi ja mõnusa nii oma tunneksid. Ma loodan, et siin on pillimängule saate ka natukene puhata. Ma loodetavasti lustite ise ka neid pille mängides. Ja hiidlastele soovin loomulikult mõnusaid kontserti elamusi. Ülepärast, et ega seda puhkpilli ülearu palju enam täna päeva ei kuule. Nii et nautige seda ja tunke hästi. Aitäh! Ja alustame siis oma pidu. Esimene pala ongi pidulik algus ja dirigeerib Valdo Rüütelmaa. Thank you.
teised. Järgmisena kõlab Karl-Maria von Weberni ooperi Fantoom, dirigeerib Aigar Kostabin. Thank you.
Järgnevaks kõlab meile kõigile teada tuntud Aarne Oidi sülest Värvid. Dirigeerib Urmas Mägi. Aastane süüt dirigeerib Ants Oidekivi. Thank you.
Thank you.
pean siis veel kord ütlema, et teie ees orkester Türi, hästi kauane partner meie puhpilimuusika päevadel. Minu meelest vist ainult ühelt olete puudunud, nii et 5 korda kindlasti käinud. Ja need orkestrid on teisegi, kes on rohkem kui 1 korra käinud. Nii, aitäh Türi ja mängige veel!
ei laudi teeleks vanemale, jah. Ma oleks see autos mulle kaupis eile õhtus. Või eile õhtus ja õhtus kinna. Mul ei ole rohkem vaja mingi siit laeva peale. Edasi ma saan juba ise. Das sieht hinter dir.